Шупашкар варринче палӑракан 5 хутлӑ сарӑ ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче республика правительствипе патшалӑх канашӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. 10 ҫул ӗнтӗ вӑл пушӑ ларать. Ҫын кӗрсе ҫӳремен ҫурт таврашӗ, паллах, юхӑнать. Ҫакна Шупашкар ҫыннисем те, хӑнасем те кураҫҫӗ. Хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлтереҫҫӗ. Ӑна юсаса усӑ курмалла текенсем те, сӳтсе пӑрахма сӗнекенсем те пур. Эрнекун вара ҫак ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ тишкерчӗ. 1940-мӗш ҫулта республикӑн влаҫ органӗ валли уйрӑм ҫурт хӑпартнӑ. Каярахпа Советсен ҫуртне правительство ҫурчӗ ят панӑ. 2011-мӗш ҫулта кивелсе унпа усӑ курма пӑрахнӑ. Михаил Базилевич ӗҫӗ паян ҫӗршыв шайӗнчи архитектура палӑкӗ шутланать. Ҫавна май кивелнӗ ҫурта ҫӗнӗлле тата халӑхшӑн тухӑҫлӑ усӑ курас ыйту тухса тӑрать. Архитектура пуянлӑхне, илемне упраса хӑварасси тӗп вырӑнта. Архитекторсем ытти регионсен тӗслӗхӗпе усӑ курса кунта вӗренӳ лапамӗсем тума сӗнеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кунтах тӗрлӗ калӑпӑшлӑ конференцисем, куравсемпе форумсем ирттермелли лапамсем вырнаҫма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫ офисӗсем уйӑрса тара пани те вырӑнлӑ пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем валли те асӑннӑ ҫуртра ӗҫ вырӑнӗсем уйӑрма сӗнекенсем пулчӗҫ ларура. Паянлӑха ҫирӗп йышӑну ҫук пулин те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра проектпа смета хучӗсене экспертиза витӗр кӑларма сӗнчӗ. Ҫакӑ малалла саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫе пуҫӑнма май парӗ. Ҫавӑн пекех ҫуртпа юнашар иртекен ҫул-йӗре икӗ енчен хупма сӗнчӗҫ. Олег Николаев ҫак ӗҫе тума межевани хучӗсене йӗркелеме ыйтрӗ.